bidi rinai. Phainai vote o rang bai bidi rinai. Jamatia no chwng kwbang vote bai bidi rinai. O takhurok phaibai di. O bukhurok phaibai di. BJP o vote rwdi, manthai chwngle manna khe, Modi ji no vote rwdi, bebak chwngle manna khe. Silainai, silainai, ADC hapang silainai, silainai. ADC hapang silainai, silainai. ADC hapang silainai. BJP o vote rwdi, manthai chwngle manna khe, Modi ji no vote rwdi, bebak chwngle manna khe. ADC chongmari o boro AM swnamnai. ADC chongmari o boro chwng MDC swnamya. Bharat Mata Ki! Bharat Mata Ki! Professor Doctor Manik Khumulwng mwchangna khe tei barsa nango khumbar. Khumulwng mwchangna khe tei barsa nango khumbar. Silainai, silainai, ADC hapang silainai, silainai. Good morning, my dear media friends. Thank you for being the coverage of my election campaign. Today we have started a door-to-door program, and I'm very blessed, very blessed, and I'm feeling very spiritual that I have met the oldest BJP karyakarta of Atharamura. He was our oldest karyakarta. He is now, right now, 80 years old, and he has been doing working for BJP since Atal Bihari Vajpayee ji, when he was the Prime Minister. So I'm very spellbound. I took his blessings and I have started my journey. Vande Mataram, Bharat Mata Ki Jai. Porson no kami kami chwng onek swnamkha. Sabo saka kheb khlaikha bukhuk bai. Chini minister borom gwnang, Tribal Welfare Department ni borom gwnang Bikash Debbarma. O je nok naha nai di charidike no mo Raihamsa kami rogo. Twi naha nai di. Agini amalni je bosor rogo, thanai 30 bosor ni Bamfront sorkar ni phuru o kami o mo hai khe twi phunuk maya. Naha nai di mo twi bwswk khe phai tong water supply, machine kaijak tongo oro. Tai machine kainai bo twi saroknai bagwi ang sikamo kaisa message rwma tongo. Hamya phano bini 7000 teka maso, bihik bwsa mai bwtwi ni problem mankha. Obo haino nangkhai taibo rinai. Aboni bagwi no chwng phainai vote chongmari o ADC ni 11 Moharanpur ni Bilu Jamatia no mo Atharamura ni borok rok kwbang vote bai khai chwng bono jidi riwi joy jukto khai rohorna bagwi. Buini khe MDC bo chwng MDC ya. Chwng bini bagwi EM se shortcut. Bwkra age MLA direct minister. Bwchamare direct EM. Mono kok narwkha tini. Mo twi se porman, mo Gongga se sagiri tongwi bo. Mo porman potro, Atharamura o mo twi rikha. Nai nai bai de takhurok. Tai.